Kaze nshuti namwe bagenzi mwahisemo gukurikirana imbonesha kure yanyu JCTV turi kwa kanigenekerezo rya 22 Ruheshi mwaka wa 2021 ni isango y'amakuru mu rurimi rw'ikirundi mushikizwa na Nunzumwe Godefroid. Tubibutse ko JCTV ikorera ku mbuga ngurukana bumenyi muciye ku mbuga nka Facebook, YouTube, Twitter, Instagram wandika akajambo JCTV. Ingingo nkuru zigize ano makuru nazo akaba ari zizikurikira. Ambasaderi w'umwe bwa Buraya Claude Buchi yagiranye ikiganiro na nyakubahwa umushikiranganje w'imigenderanire n'andi makungu kuri uyu wa kane igenekerezo rya 24 Ruheshi mwaka wa 2021. Intumbero yari yo kuvugana kubijanye nuko ubumwe bwa Buraya buriko bukurako ibihano bwari bwafatiye igihugu cy'u Burundi muraza kubikurikirana muri ano makuru. Ishiramwe Butrakop rihurikiyemwo abakora imirimo itandukanye harimo kwiyunguruza uburimyi ubworozi n'ibindi bwagiranye ikiganiro n'abamenyesha makuru n'abanditsi ku kijanye nuko bagiye kongereza abakozi mu ishiramwe ryabo na cyane cyane muri ya ntumbero yo kugwanya ubushomeri. Bakavuga ko bagiye kongereza abakozi bashika 100 imbere y'uyu mwaka tugiye gutangura. Bongeye abamenyesha makuru ko bagiye gushiraho uburyo bugezweho bwo gukontorora ingendeshwa bakoresheje ico bitwa mu rurimi rw'icongereza safe transport. Muraza kubikurikirana muri ano makuru. Mu makungu Claudia Mugisha aratubwira ayavugwa muri Ethiopia, Madagascar no muri Cote d'Ivoire. Twongeye kubaha ikaze muri ano makuru inkuru mwimwe ukwayo. Ambasaderi w'umwe bwa Buraya Claude Buchi yagiranye ikiganiro na nyakubahwa umushikiranganje w'imigenderanire n'andi makungu Albert Shingiro kuri wa 24 Ruheshi umwaka wa 2021. Intumbero yari yo kuvugana ikijanye nuko ubumwe bwa Buraya buriko bukuraho ibihano bwari bwafatiye igihugu cy'u Burundi. Idonido na Sofoni hicu Burundi. Ambasaderi w'ishiramwe ry'ubumwe bwa Buraya Claude Buchi yagiranye ikiganiro na nyakubahwa umushikiranganje w'imigenderanire n'ayandi makungu kuri uyu wa 24 Ruheshi umwaka wa 2021. Intumbero y'iki kiganiro ikaba yari yo kuvugana kubijanye nuko ubumwe bwa Buraya buriko bukurako ibihano bwari bwarafatiye igihugu cy'u Burundi. Ambasaderi Albert Shingiro mu ijambo ryiwe yamenyesheje ko ivy'ubumwe bwa Buraya busaba Burundi buzobishira mu ngiro, ariko ngo igihugu cyari cyo cyose si cyana, ngo ingingo zimwe zifatwa ziba zijanye n'ivyo abene igihugu bakeneye. Kubw'ivyo igihugu kizokora kubuga imigenderanire ibandanye iba myiza nkaho bagejeje uyu munsi. Kurikirana umushikiranganje Albert Shingiro. Mwavyiboneye duhejeje gusozera ikiganiro ca politiki n'umuryango w'umwe bw'Iburayi hamwe n'ibihugu biwukoze. Ni ikiganiro kigira gatatu mu biganiro twatanguje mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka kugira ngo dushobore kuyaga dushira hamwe kugira ngo ibihano byafatiwe Burundi bishobore gukugwa bidatevye, kuko ibihe turimwo uno munsi ari ibihe bidasa n'ibihe twarimwo mu mwaka wa 2015. Twayaze duhuza nko dusanzwe tubikora no mu bindi biganiro, tukibaza yuko mu minsi y'imbere mu ndwi ziza mu mezi aza ivyo bihano bizokugwa, kandi turabona ko bafise ubushake bwa politiki bwo kubikura. Mwarumvise yuko umugwi w'abahinga w'ibihugu 27 bigize umuryango byamaze gusaba yuko ibihano byokugwa ku Burundi n'ingoga. Tukibaza yuko rero inama y'abashikiranganje izokurikiza ico cigwa catanzwe n'abahinga b'ivyo bihugu 27, kandi n'abaserukizi b'ivyo bihugu ngaha batanze ico cegeranyo cy'uko ibihano byokugwa bose bari hamwe atanumwe avuyemo. Tukibaza yuko rero misi imbere iyo ngingo nziza izofatwa ku neza y'abarundi mugabo kandi no ku neza y'abene igihugu b'ivyo bihugu baserukira i Burundi, kuko nkuko mubizi nta gihugu c'icana kibaho, igihugu cyose kirafise ico gifasha ikindi. Baradufasha muri bimwe na tukabafasha mu bindi, kumva reko ari gufashanya. Tukibaza yuko ivyo bantu bihavuye abene igihugu b'ivyo bihugu byose hamwe n'u Burundi bazoharongera akoyokwe. Ikindi mwomera nuko imigenderanire y'u Burundi n'ivyo bihugu ntihagaze ku ivyo bihano gusa. Twibaza yuko ivyo bihano n'ivyahava
ari ikindi gikorwa gikomeye kizokurikira ari igikorwa no kwita cyo kubungabunga iyo migenderanire kugira ngo izosubire guhungabana. Ivyo navyo bisaba nka kurya umurima w'amashugwe wama uvomerwa wamubagagwa, natwe tuzokwama tuvomera tubagara iyo migenderanire no mu nyuma ivyo bihano bimaze kuhava kugira ngo dusubire kubana nkuko twari dusanzwe imbere y'umwaka wa 2015 mbere turushirizeho imigenderanire igende neza. Nico mbona no kwishura. Murakoze. Ishirahamwe Bultracop rihurikiyemwo abakora imirimo itandukanye harimwo kwiyunguruza, uburimyi n'ubworozi n'ibindi, ryagiranye ikiganiro n'abanyesha makuru n'abanditsi ku kijanye no ko bagiye gushiraho umugambi wo kongereza abakozi muri antumbere yo kugabanya ubushomeri. Bongeye berekana uburyo bagiye gushiraho uburyo bwo gukontorora ingendeshwa bakoresheje ico bita mu rurimi rw'icongereza safe transport. Nubundi Sofoni hicu Burundi aratubwira idonido. Ishirahamwe Bultracop rihurikiyemwo n'abakora imirimo itandukanye harimwo kwiyunguruza, uburimyi, ubworozi n'ibindi, ryagize ikiganiro ku banditsi n'abamenyesha makuru ku bijanye nuko bagiye gushiraho umugambi wo kongeza abakozi bashika 100 mu ishirahamwe ryabo, bashireho n'uburyo bugezweho bwo gukontorora ingendeshwa bakoresheje application yitwa safe transport. Ubu buryo buzoza kugabanya amakosa yahora kogwa n'abashoferi bamwe maze iyo application ikaba izoharura amahera ifatiye ku birometero ingendeshwa yakoze. Uyu mugambi wa safe transport ni umugambi uzoza kugwiza umwimbu, kuko ubwa mbere nk'uko twamye tubivuga, ubwa mbere kubera bizoba biri informatize bizotuma abantu bagomba kwiyunguruza ubwa mbere bibaha umwanya w'ibikorwa bagomba bakore, kuko hajya bahora umwanya bategereye. Umuntu azohamagara imoto akiri muhira imusange muhira cangwe bahurire mu nzira, gutyo bice bituma umwanya w'igikorwa cyo yari karakora ugabanuka. Ikigira kabiri kuri uyu mugambi, ikintu uzofasha kubiyunguruza, ibiciro uri kuraraba kubiyunguruza bihindagurika ku mwanya, aho atabiciro twovuga bisanzwe bihari kubiyunguruza ku mapikipiki. Ariko aka kanyabwonko kamaze gutangura gukora, ibiciro bizogenda biharurwa bivanye n'ibirometero umuntu agenze. Ngo nubwo bariko bakora batiziganya, hari ivyo bakeneye gufashwa. Kuri leta basaba kubafata mu mugongo, kubimenyesha makuru n'amaradiyo babisaba ko vyo bama hafi mu gushikana kure imigambi yabo. Kuri Anakope nayo bakayisaba yuko yobishingira. Api bayisaba kubahuza n'abandi banyamitahe kugira ngo ibikorwa bakora nabo bashobore kwisununura. Bamwe mu bakozi bakoze neza bahawe ubushimwe butandukanye nka telefone, ibitenge, amabido, ikinga n'ibindi. Aba bakoze neza kugira baronke ubushimwe batubwiye ibanga bakoresha, maze bongera banatubwira n'akanyamuneza bafise kubwizo ngabire baronse. Kugira nje mu baronye ibihembo nuko nkunda akazi, nkitaho amafaranga yanyene icyuma, nkamenya neza yuko veresima idashobora kuba gwanje, nkitaho kumuha amafaranga yiwe uko bishoboka. Nicyo ciza nkora kugira niteho nje mu mugwi nyene w'abakora neza, bifashe kuronka agashimwe na je ndanezerewe cyane gose vrema, kandi byatari ndishimye gose. Ndashimye. Wemera kwitanga ugakora ukunza akazi, akora nkunza akazi. Ndanashimiye cyane ahubwo ubu bushomeri bugiye guhera, kuko bugiye kugabanuka, kuko nzondarosa aho nzoza ndakora n'igihumbi cyo bisitse ku moto atabonetse. Bagenzanje cyambere no bahanura nuko batoshira imbere inyungu zabo. Cyo nico kintu cyambere no bahanura. Icya kabiri nuko bokunda akazi kugira ngo nabo ejo bazibagire heza. Muri make ntibavuge ngo uwo mwanya niwo bashaka ko botera imbere, hako babanze bakore kugira ngo ejo bazobari heza. Hari ikibazo cyo kubura utuzu twasugumwe ku mweha Olympique uri muri Muha, aho utwara uyo mweha yatumenyesheje ko babura ubwiherero,
kandi ko bagerageje kwiyungunganya mu kubaka utuzu twa sugumwe ariko umugwizatunga Alex Batazira Obama asanzwe arongoye Nyabugete Beach akaba ari karaburabuza abariko barabikora. Basaba leta ko yogira icifashije atari uko aho imvura igiye gutasurira indwara ziva ku isuku rike zizotikiza inganda. Kurikirana Nowe Irankunda aratubwira idonido. Hari ikibazo cyo kubura utuzu twa sugumwe ku mweha Olympique uri muri komine Muha, aho utwara uyo mweha yatumenyesheje ko babura ubwiherero kandi ko bagerageje kwiyungunganya mu kubaka utuzu twa sugumwe ariko bariko baraburabuzwa n'umugwizatunga Alex Batazira Obama asanzwe arongoye Nyabugete Beach. Basaba leta ko yobafasha bakaronka ubwiherero atari uko aho imvura igwira indwara zitandukanye zivuye ku isuku rike zizobahitana. Tumaze ikintu cy'amezi arenga kuri atatu toilette ngaha dufise. Hakaba hakoranira abantu barenga 8,000 ku munsi toilette iriho. Niyo mpamvu rero yatumye tugira cotisation twebwe nyene abarovyi kugira twubake iyo toilette. Ariko hari umuntu yatubujije kuyo toilette ibandanya. Umuntu akavuga yuko yahawe na leta hectare zirenga 8. Ego nukuvuga aba barovyi bose bakoraniye ngaha ntibagira akazu kasugumwe. Nta kazu kasugumwe kariho. Umva murovyi yituma hariho hose. Harabituma mu mazi, harabituma mu ipori. Kuko nije nabarongoye sindeba kubivuga. Kumvo iyo muntu yitwa Banke Mukeko Alex Batazira Obama nino saha ne aguma twiruka ku mwanya avuga yuko ntumushira toilette mu parasera mu tongo giwe yahawe na leta nawe kavuga natwe we wahawe na leta natwe nta muntu numwe mu gihugu cy'u Burundi yishingira plage atijya plage atagenda yitirira plage shingwa na leta ishigwaho na leta avuze twagi plage leta no yadusize ngaha nka plage muri komine Muha. Iyo leta ivuga yuko yaguhaye ubwo burenganzira n'izo mpapuro nibaze badutature avuga ati kweri koko iyi plage nikenewe muri no komine Muha. Mu by'ukuri aha turi dukorera ni kumweha ni kuri plage Olympique. Birateye isoni kuba dukorera mu gisagara kandi n'umweha uzwi mu mategeko mu myeha 18 isanzwe iri ku kiyaga Tanganyika kuva mu Kajaga gushika Kabonga na plage Olympique irazwi kuko irazwi mu mategeko kuko yaba mu stanteri y'aba chef de zone abajejwe intwaro bose barazi ko ari umweha uzwi mu mategeko aho hasanzwe hariho n'abapima Ebola. Hanyuma turafise ikibazo c'amatwarete ngaha kuko kumweha hategezwa kubisuku na hantu hakoranira abantu benshi abarovyi n'abantu benshi twateza kuba dufise ubuzu bwa sugumwe nimwe buri butatu. Ubu rero twari twarose ikibanza ngaha ariko turiko turagishwanira n'umugwizatunga yitwa Obama afise akabaraha hiyo. Aho hantu rero twariko turubaka amatwarete kwisuganije turatanga intererana abarovyi turagira cotisation kirabwato burariha kugira ngo twubaka amatwarete abarovyi baronka ahantu bashobora kwitabara bari ngaha ku kiyaga. Kibure murazi ko hari ingwara zijanye n'isuku za korera n'izindi amacinya mu gihe tutokora iryo suku ngo baronka aho bitabara neza bakaja konona mu kiyaga n'ifi zoduhunga na ya korera canke ya macinya niho aca akunda kwaduka. Mukunze kumva mu Rumonge mu gihe ca Ebola ca korera canke amacinya ariho hakunda kwaduka korera ubwa mbere kubera yuko abarovyi baba bononye mu kiyaga canke isuku riba ryabaye rike ku nkengera z'ikiyaga. Nico rero twifuza kugwanya kugira ngo ntihabe ingwara z'isuku zandukira abarovyi. Dutegereza kuronka ahantu twitabara ahantu abarovyi bitabara kugira ngo isuku rikogwe ku kiyaga Tanganyika ni naho umwimbu wobonekana niko gucungera inkengera z'ikiyaga. Rero turafitanye ingorane n'uyu Obama asanzwe afise akabaraha haruhande yacu ntagomba ko twubaka iyo twareta aho hantu arahiyitirira. Hanyuma twarakimenyesheje abajejwe intwaro ikibazo kiri mu minwe y'abajejwe intwaro twizera ko vuba bazodutatura na ubundi bwo bikorwa biko birabandanya byo kubaka izo twarete. Makungu Claudia Mugisha aratubwira ayo muri Ethiopia, Madagascar na Mauritania. Tumukurikire.
Igisirikare ca Ethiopia ejo caracucagiye ibibombe mu ntara ya Tigre bikaba bivugwa ko ivyo bisasu bishobora kuba vyaguye ku isoko yitwa Togoga bigahitana abanyagihugu ariko umuvugizi w'igisirikare ca Ethiopia Colonel Jetnet Adana arabihakana akavuga ko ivyo bisasu babiteye ku birindiro vy'abasirikare bawurikiye mu muhari TPLF. Hakaba havugwa ko hashobora kuba hasize ubuzima abantu bashika 80 n'abandi benshi bakomeretse. Muri Cote d'Ivoire uwahoze ari umushikiranganje wa mbere w'ico gihugu Guillaume Soro yarayaciriwe gufunga ubuzima bwiwe bwose akaba yagirizwa kugerageza guhirika ubutegetsi bwa Dramane Ouattara Perezida wa Cote d'Ivoire. Uwo yahoze ari umushikiranganje wa mbere ku butegetsi bwa Laurent Gbagbo mu nyuma aba umukuru w'inama nshingamateka ku butegetsi bwa Dramane Ouattara. Ubwo rubanza yaraciriwe agwita urubanza rwa politike. Twobibutsa ko abandi bari kumwe mu rubanza baciriwe gufunga imyaka 20. Kurutse ku ruzuba rwinshi rwadutse mu majepfo ya Madagascar abantu barenga 14,000 bariko bicwa na kigoyi. Ivyo bimenyeshwa n'ishirahamwe rijejwe ibifungurwa ku isi bita PAM. Abantu bakaba bari mu gahinda kadasanzwe kuko n'ibifungurwa vyahora bitangwa ku banyeshuri iyo bari ku mashure vyahagaritswe kubera ayo mashure yugawe biturutse ku kiza COVID-19. Turabashimiye mwebwe mwese mwahisemo kudukurikirana muranirwe mu banye no mu vyanyu naho ubutaha.